Саламыгыз, хөрмәтле тамашачылар, Башкортстан 24 каналында ихлас күңелдән тапшырыгы үз эшен башлай. Барлык иҗади төркем исеменнән һеҙҙе мин Гүзәл Ишкинаны сәламләйем. Хәтерегеҙгә төшөрөп үтәм, котлаудар әлегә бушлай кабул ителә. Программа якшәмбе көндезге сәгать 3-тә эфирга сыга, киске 7-лә кабатлап күрһәтелә. Хәҙер котлаударга күсәйек. Беренче тәбрикләү һүҙҙәрен тыңлау өсөн Туҡан ҡасабаһында көн итеүсе Венер Яҡшыбай улы Шәйәхмәтовты саҡырабыҙ. 1955 йылдың йәмле яҙ башында Ғафури районы Толпар ауылында Яҡшыбай Хәмит улы һәм Хөснә Хәбибулла ҡыҙының мөхәббәт емештәре булып, малайҙары донъяға килә. Уға Венер тип матур исем ҡушалар. Ағайыбыҙ бик зирәк, аҡыллы булып үҫеп етеп, армия сафтарында йөрөп ҡайта. Үҙенең кесе 8 туғанына, ата-әсәһенә һәр саҡ ярҙам итергә тырышып тора. Бөгөнгө көндә ағайыбыҙ Белорет районы Туҡан ҡасабаһында бик матур итеп донъя көтә. Еңгәбеҙ Хәмдиә менән 3 ҡыҙға ғүмер бирҙеләр. Хәҙер балалары үҙ аллы донъя көтәләр. Ағайым менән еңгәм йән-йәнсәрҙәрен тәрбиәләшеп, балаларына һәр яҡтан терәк кәрәк булып йәшәйҙәр. Ҡыҙғанысҡа күрә, ошо матур көндәрҙе атайыбыҙ менән әсәйебеҙ генә күрә алмай, күрәһе булдылар. Атайыбыҙға 15 мартта 89 йәш булған булыр ине. Ауыр тупрағы еңел булһын. Ағайыбыҙ изге күңелле, кешелекле, ярҙамсыл, тырыш, маҡсатына ирешеүсән ирүҙаман, ярҙамсыл, талапсан һәм ғәҙел. Шул уҡ ваҡытта ябай булыуы менән дә туғандары араһында оло ихтирам яулаған ул. Уның кешелеклеге, сабырлығы, донъяға изге ҡарашы беҙгә һәр саҡ өлгө. Тормоштың ауыр сағында ла тыныс, түҙемле була белә. Ағайыбыҙҙы күркәм байрамы менән ҡотлап, һаулыҡтың ҡоростай ныҡлыһын, ғүмерҙең оҙонон, эштәренең һәр ваҡыт уң, тормошының ырыҫлы, ҡотло булыуын теләйбеҙ. Киләсәктә лә пар ҡанатын еңгәбеҙ менән ҡулға-ҡул тотоношоп, именлектә йәшәүегеҙҙе, тормош юлығыҙҙың тик бәхет ҡыуаныстарҙан, аяҙ көндәрҙән тороуын теләйбеҙ. Бер аҙ моңһоу ҙа ул, ҡыуаныс та. Билдәләүе тыуған көндәрҙе. Кире ҡайтмай бит ул уҙған йылдар, уйландырмай ғына кемдәрҙе. Тыуған көндәр ҡабатланып торһон, һый-хөрмәттәр булһын табында, ғүмер үрҙәренә менгән һайын, бәхет артып килһен тағыла. Яҡты көндөң һәр бер иртәһе килһен һиңә шатлыҡ нур булып, ҡайғы хәсрәт һәр саҡ урап үтһен, ҡыуаныстар килһен урғылып, тип иң изге теләктәрен һеҙгә барлыҡ балаларығыҙ, туғандарығыҙ исеменән Благовар районында йәшәүсе һеңлегеҙ Мәрзиә, кейәүегеҙ Салауат һәм уларҙың балалары еткерә. Хөрмәтле Венер Яҡшыбай улы, беҙ ҙә һеҙҙе матур байрамығыҙ менән ихлас күңелдән ҡотлайбыҙ. Һеҙҙең әле донъяның йәмен белеп йәшәй торған ғына сағыҙ. Алдағы көндәрегеҙ ҙә бөгөнгөләй аяҙ, матур, ҡыуаныслы булһын. Яҡындарығыҙҙы һөйөндөрөп, иҫән-имен йәшергә яҙһын. Улар һайлаған йыр бүләк нәҡ һеҙҙең өсөн яңғырай. Шатлыҡтар күбәйгәндә, бүлешәм һеҙҙең менән. Иңдәрендә ҡайғы баҫһа, туғандар һеҙгә киләм. Туғандарҙың ҡәҙерен белеп, йәшәйек шулай бергә. Һоҡланырлыҡ матур тормош теләйем дуҫтар һеҙгә. Йәшәйек шулай бергә, һоҡланырлыҡ матур тормош теләйем дуҫтар һеҙгә. Йән тартмаһаҡтан тарта ул, туғанды булмай һайлау. Күңелдәрҙә тыуған өсөн һандуғас торһон һайран. Ҡәҙерен белеп, йәшәйек шулай бер
нәсілдер бір бабалар бір ортақ болған табындар күнсіліктер яуыз ойдар урап болған туғандар туғандардың қадірін біліп яшайық шулай бірге ұқланырлы